Kei te pirihonga tonu te Perehitini o te Rōpū Torangapū Māori a Tukuroirangi Morgan ki tētahi o ngā uri nō Te Moananui-a-Kiwa e tū ana mā te Rōpū Torangapū Māori i tēnei kōwhiringa pōti. He ai ki ngā whakapae i rūkahu a Manese Lua mō te whakamana a te Kīngi o Tonga i a ia hei māngai mōna ki tēnei kōwhiringa pōti. Kei roto a ia i te Rōpū Torangapū o One Pacific, engari nā te hononga ki te Rōpū Torangapū Māori, kei te tū ia mā te Rōpū Torangapū Māori ki te rohe pōti o Maungakiekie. Hei tāna i tētahi tauākī pāpāho nā Kīngi Tūheitia, te Kīngi o Tonga i tono kia whakamana i a ia. Engari hei tā ētahi he rūkahu tēnā. Nō reira me pēhea rānei ō tātou whakaaro ki tēnei hononga i waenganui i te Rōpū Torangapū Māori me te Rōpū One Pacific i tēnei tūāhuatanga whenewhene moana nei? Kei a Irena Smith te pūrongo. Ko ia te kaitono o te Pāti Māori mō Maungakiekie, engari e ai ki a Manasseh Lua, kei te tautoko te Whare Ariki o Tonga i a ia. Ko Manasseh Lua te whakatinanatanga o ngā kōrero ki waenganui i ngā whare ariki o Poronīhia. Kei te whakamana te Perehitini o te Pāti Māori i āna kōrero, arā nā Kingi Tūheitia i tono atu ki ngā ariki o Tonga me Hamoa kia whakakotahi mai i raro i te maru o te Pāti Māori. Whakatakotohia atu te Kīngi i tōna inoi kia whai wāhanga te Kīngi o Tonga me te Ariki o Hamoa kia kotahi rātou hei whaka, hei whakatōpū i tētehi ara ki te Whare Pāremata. Heoi, e ai ki tēnei mātanga i ngā take o Tonga, i hē ngā kōrero a Lua me te whakamahi i te mana o te Kīngi hei hāpai i tana kaupapa whai pōti. I don't think that the King will even entertain endorsing anyone for any political party, you know. And, and also um, I had a uh, discussion this morning and last night, this morning with the, um, the, the consulate. And, and he told me that there, there were no, there is no um, uh, endorsement for the king. He take tēnei kua puta whai muri atu i ngā whakapae mō te kaitono mō Botany, a Wetex Kang, nāna i whakaweti ki te patu i tētahi kairipoata. Kua tae atu tētehi whakapae ki roto i ngā ringaringa o te Pirihimana, he mahi anō tā rātou, engari he mahi anō tō mātou. I roto anō i ngā here, ngā kaupapa here a tō mātou pāti, mā mātou tērā take e āta wherawhera, e āta titiro, e āta whakatutuki ki tōna whakatutukitanga. Ahakoa ngā whakapae nei hei tā Tukoroirangi Morgan, kei te anga whakamua tonu te waka kia eke panuku ai. Irena Smith, Te Karere.